Ke nna Paulo yo ke biditsweng go nna moapostolo o ga Jesu Kriste ka go rata ga Modimo. Ke na le Sosthenes mokaulengwa wa rona re kwalela phuthego ya Modimo e kwa Korinte, e bone ba ba itshepisitsweng mo go Kriste Jesu, ba biditswe go nna baitshepi, ba na le bothe mo mafelong a otlhe ba ba bitseng leina la Morena wa rona Jesu Kriste, Morena wa bone le wa rona, ka re a tshegogatso e nne le lona le kagiso e tswa mo Modimong raetsho le mo go Morena Jesu Kriste. Ke nna Paulo, moapostole yo sa bewang ke batho le fa e le ka batho, fa e se ka Jesu Kriste le Modimo rara o mo tsusitseng mo baswing le bakaulengwe botlhe ba kenang nabo. Ke kwalela diphuthego tsa Galatia ka re tshegogatso e nne le lona le kagiso e tswa mo Modimong rara le Morena wa rona Jesu Kriste yo intsheditseng dibe tsa rona gore a re golole mo metheng eno e bosula ka fa go rateng ga Modimo le rara wa rona yo kgalalelo e kaakang ya nna kwa go ene ka bosakhuting le ka bosaeng kae. Amen. Ke nna Paulo, ke moapostolo wa ga Kriste Jesu ka go rata ga Modimo. Ke kwalela baitshepi ba ba kwa Efeso le badumedi mo go Kriste Jesu ka re tshegogatso e nne le lona le kagiso e tswa Modimong raetsho le Morena Jesu Kriste. Ke nna Paulo, ke na le Timotheo, re bathanka ba ga Kriste Jesu, re kwalela baitshepi botlhe ba ba kwa Filipi ba ba mo go Kriste Jesu, ba na le baokami le badiakoni. A tshegogatso e nne le lona le kagiso e tswa Modimong raetsho le Morena Jesu Kriste. Ke nna Paulo, moapostolo wa ga Kriste Jesu ka go rata ga Modimo. Ke na le Timotheo mokaulengwa wa rona, re kwalela le baitshepi le bakaulengwe ba ba ikanyegang mo go Kriste ba ba kwa Kolosa ka re tshegogatso e nne le lona le kagiso e tswa Modimong rra wa rona. Ke nna Paulo, ke na le Silefano le Timotheo, re kwalela phuthego ya Bathesalonika e mo go Modimo rara le mo go Morena Jesu Kriste, a tshegogatso e nne le lona le kagiso. Ke nna Paulo, ke na le Silefano le Timotheo, re kwalela phuthego ya Bathesalonika e mo Modimong raetsho le mo go Kriste Jesu, a tshegogatso e nne le lona le kagiso e tswa Modimong rara le Morena Jesu Kriste. Ke nna Paulo, moapostolo wa ga Kriste Jesu ka fa taolong ya Modimo mo re boloki le Kriste Jesu tsholegelo ya rona. Ke kwalela Timotheo ngwana ke ruri mo tumelong ka re a go nne tshegogatso le kutlwelobotlhoko le kagiso tse di tswa Modimong rara le Kriste Jesu Morena wa rona. Ke nna Paulo, moapostolo wa ga Kriste Jesu ka go rata ga Modimo ka fa polelong ya tsholofetso ya botshelo jo bo leng mo go Kriste Jesu. Ke kwalela Timotheo ngwana ke yo o rategang tshegogatso le kutlwelobotlhoko le kagiso tse di tswang Modimong rara le Kriste Jesu Morena wa rona. Ke nna Paulo, mogolegi wa ga Kriste Jesu, ke na le Timotheo mokaulengwe, ke kwalela Filemoni morata wa rona le modiri ka rona, o na le Apefia kgaitsedi ya rona le Arekipo mothabaneng ka rona, le phuthego e mo ntong ya gago ka re tshegogatso e nne le lona le kagiso e tswa Modimong raetsho le Morena Jesu Kriste. Ke nna Paulo, mothanka wa Modimo le moapostolo wa ga Kriste Jesu, ka fa tumelong ya baitshenkedi wa Modimo le ka fa kitsong ya boammaaruri e ka fa poifong Modimo, mo tsholofelong ya botshelo jo bo sa khuting jo Modimo o sa kakeng wa aka o bo solofeditseng batho pele ga metha e senang tshimologo, mme wa bona tsa lefoko la one mo metheng e leng yone ka taetso e ke enetsweng ka fa taolong ya Modimo mmoloki wa rona. Ke kwalela Tito ngwana ke ruri ka fa tumelong e re tlhakanetseng, tshegogatso le kagiso tse di tswang Modimong rara le Kriste Jesu mo re boloki.